Ya se siente el sabor, ya sentiste la energía, así es de que agarrando pareja, muchachos. Llegó el momento de ponerle sabor, sabor a la noche y energía al día de hoy. Bienvenidos hoy. Como dice, como dice. Chévere, chévere, chévere. Bienvenidos hoy. Abre. Esa es la carita feliz, damas y caballeros. Buenas noches, bienvenidos a bordo. Todo listo ya. Porque eso tiene acordeón, eso tiene energía. Vamos a ponerle sabor a la noche, dice. Todo listo ya. Dos. Ajá, dos. Ok, 3, todo listo ya. Hoy nomás, como dice. 3, 2. Ese y otro tema, ya vienen los carambao. Se van preparando los carambao. Corregimos. Ese y otro tema, viene sonido místesis. Para los que saben bailar con la mano arriba, muchachos. Esa mano arriba, esa mano arriba. Bueno, pues amigos míos. Venga, Rico. Toda la banda. Dos. Toda la banda de la Trini, sí, señor. Buenas noches, damas y caballeros. Estamos en la primera participación del Sistema Nerón. Ritmo y salsa, los Daris, sonido místesis y los carambao. Algo de la música que le gusta mucho al famoso Escamol. Lo escucha en sus MP3. Ahí en la combi. Ruta Hospital General Telles, La Colonia. Aunque no te pelen lo que te dan. Ya viene la gente de Sonido Místesis, se va preparando. Bienvenidos a la geometría musical. Ese y otro tema. Ya viene la gente de Sonido Místesis, sí señor. Último cachito, sí señor, ahora. Producciones Yoga. Bienvenida a la gente que poco a poco está llegando. Este bonito evento, buenas noches. El cartel completito, sí señor.
Colonia San Nicolás, Sistema Nerón.